núna skipt um hlutverk og gerast talsmaður Vinstri grænna hér á fundinum og lýsa skoðun flokksins og á verðtryggingunni. En það var á síðasta landsfundi Vinstrihreyfingarinnar græns framboð sem að það var samþykkt að hvetja stjórnvöld bæði til að leiðrétta höfuðstól lána og að leggja fram tímasetta áætlun afnám verðtryggingar. Með öðrum orðum það eindreginn vilji Vinstri grænna að verðtryggingin verði afnumin og að þetta tækifæri sem nú að myndast við verðhjöðnun sem að kemur núna þegar við búum við verðhjöðnun að það veri notað til þess að afnema verðtrygginguna. Ástæðan fyrir þessari afstöðu margra innan Vinstri grænna er sú að verðtryggingin er meðal annars talin leiða til meiri skuldsetningar heimila en ella. Það sem að greiðslubyrðin er lægri til að byrja með og fólk átta sig því ekki á að verðtrygging hækkar höfuðstól lána mikið á lánstímanum. Auk þess eru margir ósáttir við það að heimilin séu látin taka á sig alla áhættuna, hvað varðar verðbólguþróunina og misvægi í þróun launa og verðlags. Að lokum eru margir innan okkar raða sem eru þeirra skoðunar að verðtryggingin leiði til víxlverkunar. Það er hækki einstaka liði neysluverðsvísitölunar sem síðan þýðir hækkun verðtryggingarinnar og koll og kolli. Það er tvennt sem stendur upp úr eftir lestur skýslunar. Það er í fyrsta lagi að skýslan dregur í efa að verðtrygging hafi tryggt lífeyrissjóðum hærri ávöxtun en ef þeir hefðu fjárfest í óverðtryggðum eignum. Í öðru lagi er jafnframt uppi efasemdir í skýslunni að upptaka evrunar muni leiða til afnáms verðtryggingar og rökstuðningurinn fyrir því er sá að í mörgum evrulöndum er boðið upp á verðtryggð ríkisskuldabréf. Ég get ekki annað en tekið undir þessar efasemdir og ég vil að lokum geta þess að ég var mjög ánægð að sjá í skýrslunni tölulegar upplýsingar það að raunvextir hér á landi á fasteignalánum eru mun hærri heldur en á fasteignalánum á Norðurlöndunum þrátt fyrir að fasteignalán þar séu óverðtryggð en með föstum vöxtum. Og ég tel að skýringin fyrir því sé sú að í lögum lífeyrissjóði er gerð krafa 3,5% raunávöxtun. Takk.